I mua i te wehenga o Ranginui rāua ko Papatūānuku, i noho kōpiri ā rāua tamariki i waenga i a rāua. Ponitakatia katoatia ana e te pōuri. Kīhai i paku neke, kīhai i paku nuku. Tē kitea nei tētahi paku aha. Toko ake ana te hōhā me te whanowhanoā i te āhua o te noho. Ka hui rātou ka whakaaro, me aha rā, me aha rā. Ka tahuri rātou ki te rapu tikanga. Ka puta te whakaaro i a Tūmatauenga, kia patua ō rātou mātua ā hemo noa. Engari a Tāne Mahuta i pīrangi kē ia ki te whakawehe i a rāua. Ko Ranginui ki runga, ko Papatūānuku ki raro nei. Ka whakatika a Tāne i a ia anō. Ka takoto i tana tuarā, Ko ōna waewae ka toro ki runga. Ka tokona e ia tana matua ki te rangi, ki reira tū ai ā haere ake nei. Nō te wehenga o ō rāua mātua, ka kitea e ngā tamariki tētahi paku hīnātore e kānapanapa mai ana. Nāwai rā ka ao, Ka ao, ka awatea. Ko ētahi i hurō, engari anō ētahi nō hea i whakaae. Ko Tāwhirimātea tētahi kāore nei i whakaae. Pupuhi ana te hau pūkeri ka whiua ki uta, ka whiua ki tai. Tūpararā ā-nuku, tūpararā ā-rangi. He whakatakariri nōna ki ana tuākana, kia rongo ai rātou i tōna mamae. Kātahi ia ka tīkaro ake i ōna mata, hei tohu i te aroha, hei tohu i te mamae. Ka makaia ki runga, ki te tuahiwi o Ranginui. Ararā Tāwhiri te atua matakerepō. E toro nei i te nukuroa o te whenua, ka rere ki wīwī, ki wāwā. Koia nei te pūtaketanga mai o Matariki ko ngā mata o te ariki o Tāwhirimātea. Ka tohu te ekenga o te huihui o Matariki i ngā nekeneke a te taiao mō te tau kei te heke mai. He tau nihoroa rānei, he tau pōike rānei te tū mai nei. Matariki te kaitō mai i te tau hou, Ka huihui te iwi, ka hoki ngā mahara. Ka noho te iwi ka whakatā, kia nanaiore atu ki ōna taumata.